fakakātokato ʻa e ʻEiki Sihova. Fakaʻamu ʻe he ʻEiki ke maʻu pē kei siʻi, kei lelei pē ʻa e loto teʻeki ʻuliʻi. Pea tuʻu ʻene tohia homou hingoa ʻa e koloa kānokato ʻa e ʻEiki Sihova. Kau tamaiki, kau tamaiki, mou ō mai kei maʻa. Teʻeki ʻilo ʻa e ʻuli pe ʻilo kaihaʻa. Pea tuʻu ʻene tohia homou hingoa ʻa e koloa kānokato ʻa e ʻEiki Sihova. Veesi fakaʻosi. Ka ke hangē koe ʻa e ʻuluaki foha, ʻene tō pē maʻana ʻa e meʻa kotoa. Pea tuʻu ʻene tohia homou hingoa ʻa e koloa kānokato ʻa e ʻEiki Sihova. Folofola ʻe lau pea maʻa e fāmili Tuku. Pea mo Sione Matanitoa Fonua ʻi he pongipongi ni. 2 Samiuela vahe 12, veesi 23. Ko au, te u ʻalu kiate ia, kae ʻikai te ne toe foki mai kiate au. Ko au te u ʻalu kiate ia, kae ʻikai te ne toe foki mai kiate au. Fakatapu ki he ʻOtua ʻoku ʻafio ʻi hotau lotolotonga he potu toputapu ni. Fakatapui, fai ai ʻetau fakafeangai māʻoniʻoni kiate ia. Tapu ki he fahu. Tapu kia Loti, Maalisi, Saimone, kae ʻumaʻā ʻa Lisita, ʻa e fānau. Tapu ki he ʻulumotuʻa, kae ʻumaʻā e ongo fāmili. Tapu ki he setuata, ʻa e kāingalotu. Maheni mo e ngaahi kaungāmeʻa kotoa pē ʻo Sione. Tau kau fakataha ʻi he taʻataʻa fakaʻosi ʻo e pongipongi ni ki he foha ko eni. Fai pē muʻa ha kiʻi poupou nounou mei he folofola ke poupou ʻaki kitautolu, koeʻuhi ko e ʻapitanga mamahi ni. Ko au te u ʻalu kiate ia, ka ʻe ʻikai te ne toe foki mai kiate au. Ko e tali eni ʻa e tuʻi ko Tēvita, hili e pekia ʻa hono foha pea mo Patisepa. Talaange ʻe Nētane, kuo mole hoʻo hia, ka ko ho foha ʻe toʻo ʻene moʻui. Lolotonga ʻa e kei moʻui ʻa e tama ko eni, pea ne tuʻia ʻi he mahaki, naʻe ʻaukai pea fakaefuefu ʻa Tēvita. Ko e ʻaho ko ē naʻe toʻo ai ʻe he ʻOtua ʻene moʻui ʻa e foha ko eni, naʻe toki tuʻu hake ʻa Tēvita ia ʻo taumafa, ʻo maʻu meʻatokoni. Naʻe talaange ʻe he mātuʻa kiate ia, ʻi he kei moʻui ʻa e tama naʻa ke ʻaukai pea mo fakaefuefu. ʻI he ʻaho ni, ʻaho ʻo ʻene pekia, pea ke toki tuʻu koe ke ke taumafa. Pea ko ʻene tali ʻa e tuʻi, ko eni kuo pekia, pea ko e ʻumaʻā ʻeku toe ʻaukai. He te u lava ke toe fakafoki mai ʻene moʻui. Ko au te u ʻalu kiate ia, ka ʻe ʻikai te ne toe foki mai kiate au. Fāmili, ko e hala fononga ʻo ʻetau fononga, kuo pau ke tau fou ai. Moʻoni pē, pēteliake ia ʻi he pongipongi ni. Ko e ʻalu ē ia ʻa Sione, he ʻikai te toe foki mai. Ko tautolu, ke tau ō ki ai. Kāinga, ʻoku ʻikai faingofua pē ke tau hokosi ʻa e puleʻanga ʻo e ʻOtua. Kuo pau ke tau fou atu ʻi he hala kuo tūkungamālie e meʻa kotoa pē. Pea ko eni ʻa e fakalotolahi ʻa e pēteliake kiate kitautolu. ʻI he hala kuo pau ke tau fou ai. Pea ʻoua te tau ofo. Pea ʻoua naʻa tau manavasiʻi pe pukutuʻu. Naʻa ne ʻosi folofola mai pē, te u ʻalu, ka te u toe foki mai ke maʻu moutolu ki he ʻapi kuo ne teuteu. ʻOku mau ʻofa lahi atu, Sione Folaua, ʻi he ʻapi kuo teuteu ʻe heʻetau Tamai maʻa kitautolu. Tau toe hiva, nima 459 e himi. 459. Tau fakataha ʻafē, te tau toe fakataha ʻi he langi ʻapē. Te u lava fēfē ki ai? ʻI he taʻataʻa ʻo Sīsū te tau lava ki ai. Te u nofo fēfē ʻi ai? He ʻalofi ʻo e ʻEiki te tau nofo ki ai. Te tau tutuku ʻafē? Ko e nofo ʻi he langi ʻoku taʻengata pē. Ke tau lotu. ʻE ʻOtua Māfimafi mo lauʻitāniti ʻa e ʻAfiona. Moʻoni pē ʻaposetolo, ʻoku tefito ki hoʻo ʻAfio, pea fou ʻi hoʻo ʻAfio, pea ʻe iku ki hoʻo ʻAfio ʻa e meʻa kotoa pē. Ko e fakalotolahi ia kuo fai ʻe he pēteliake ko Tēvita ʻi he pongipongi ni. ʻOku ke fakamāʻopoʻopo kimautolu, pea te mau iku kotoa atu pē ki he ʻaofinima ʻo e ʻAfiona. Fakafetaʻi hoʻo ʻomi faingamālie ʻo e pongipongi ni. Pea mau lau monū mo lau tāpuaki Neongo ʻa hoʻo ʻafio ʻi ʻolunga, ka ko e pule koe ʻo e ʻunivēsi. Faingofua ʻemau lotu. He ʻoku ʻiate kimautolu homau ʻImanuela. ʻI he ʻaho ʻemau mamahi, ʻoku ke ofi mai. ʻAho ʻemau tangi, ʻoku ongo mai ho leʻo. ʻAho ʻemau feʻamokaki, ʻoku ke hoko ko homau tauhi lelei. Fakafetaʻi e fakalālao e meʻa kotoa he pongipongi ni. Kau ʻi heni pea mo e fāmili. Ongo fāmili ke fai ʻemau fakamāmā mo ʻemau taʻataʻalo fakaʻosi ki homau foha ko eni. Kuo ui atu ia ʻe he ʻAfiona ki he ʻalofi tapu ʻo hoʻo ʻAfio. Ka ʻoku mau ʻi heni ke fakafetaʻi pē mo fakamālō. Mālō ʻemau tamaioʻeiki lelei mo loto tō. Kuo ke folofola mai, hū koe ki he fiefiaʻanga ʻo hoʻo ʻEiki. ʻOku ʻi ai pē homau lea, ʻoku tala pē homau ʻulungaanga he ʻaho. Fakafetaʻi, mau mamata ʻi he ʻaho ni. Pea mo e tataki mo e fokotuʻutuʻu ʻa hoʻo ʻAfio. ʻA e ʻulungaanga mo e tōʻonga ʻa hoʻo tamaioʻeiki. Neongo ʻa ʻemau tangi lauʻaito heʻemau taʻefiemāvae. Ka ʻoku moʻoni ʻa Tēvita he pongipongi ni. Te mau lava koā ke toe fakafoki mai ʻene moʻui? Kuo ʻave ia ʻe he ʻAfiona. Ko kitautolu ʻe ʻalu ki ai. He ʻikai te ne toe foki mai ia. Pea ko ʻemau tui ia heʻemau lotu. Ko ʻemau pilikimi ʻoku fai ke felōngoaki mo feʻiloaki mo e ʻAfiona he ʻapi kuo ke teuteu. Ko ia ia naʻa ke foaki mai ai ʻa Sīsū Kalaisi. Pea ke folofola, tui pīkitai kiate ia, tui pīkitai ki he ʻOtua. ʻApi ʻo ʻeku Tamai ʻoku lahi e ngaahi nofoʻanga ai. Ko ʻeku ʻalu ē, te u toe foki mai ke maʻu kimoutolu ki ai. Ko e ʻaho ni ia ʻe ʻOtua, kuo ke polopolotaʻu he loto fale ʻo e fāmili ko eni. Fakafetaʻi. Ko e ʻave ia ki he ʻapi naʻa ke teu. Kuo ke fakaʻaliʻali mai kiate kimautolu ko e hala ē kuo pau ke mau fou kotoa ai. ʻE ʻikai toe fai homau loto. ʻE ʻikai toe ai ha toe pule. Ka ko e ʻAfiona tokotaha pē. ʻEiki, fakafetaʻi, fakafetaʻi, fakafetaʻi he meʻa kotoa pē kuo mau aʻusia. Tuku ke hā e lāngilangi mo e kolōlia ʻo e ʻAfiona he vahaʻa taimi ʻo e mamahi. Tauhi ʻa hoʻo ʻAfio ke fanongo mo fakafiemālie ha loto ʻoku puputuʻu mo hohaʻa. Koeʻuhi ko e hala fononga mo nonga. Pea ʻEiki lelei, ʻoku mau lotu atu, ʻaho ni ʻoku mau teu atu ke fai ʻa e malanga tuku mo e fakamāvae pea mo e foha ko eni. Toka mai ʻa e ʻaloʻofa ʻa e ʻAfiona. Hoʻo melino, hoʻo ʻaloʻofa, hoʻo nonga, fakamalumalu he fāmili hono kotoa. Maheni mo e kāinga. Ko ʻemau lotu ia ʻe ʻOtua. Tāpuaki mai ʻa kimautolu he ʻaho ni pea mo hono ʻalunga. Hokosia e taimi ke fakakeheka e folau. Muʻomuʻa tataki ʻa e ngaahi fatongia kotoa pē ka mau muimui atu. Ko ʻemau lotu ia. Fai kotoa pē ʻi he huafa ʻo ho ʻAlo ko Sīsū Kalaisi, ko homau ʻEiki mo homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. ʻalunga mo fiemālie ʻi he ongo fāmili, kimautolu kotoa pē, pea fai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni. Kole ke u fakamamalu pē he fakatapu kakato ko e ngataʻaki e fekau, ʻa e fāmili fakaʻosi ni. Ka ke u ke ʻamanaki atu, matau pē atu ʻetau fononga, ngaahi houa fakaʻosi ko ē, ʻa Māvae mo Sione. Ko Sione, ʻe fakapapau ki he kaho, Sipata, Siasi, pea mo e fāmili, kāinga ʻofa kotoa pē. Tau fakafetaʻi pē kuo tau tūʻuta moʻui ki he pongipongi ni, ʻe taki mālie mai ʻetau fononga, kuo maliu atu. Fakamālō atu Siasi, pea mo pē ʻi meʻa heni, tau fakafeʻao, meʻa ne pō ʻa mai ni, pea fakamālō ki he fāmili. Ko ʻetau polokalama, lava pē, pea ʻe hoko atu pē ʻa e ngaahi hiva, taimi tatau, ʻo fakaʻatā e feʻiloaki. Pea ʻoku ou kole pē ki he fāmili, mo kātaki ʻo fakamāʻopoʻopo ki he tafaʻaki ko ē, ʻo ʻikai fakafaingamālie e tafaʻaki ko ē ki he Siasi, pea mo e kau hiva, ke fakamaau ʻenau ngaahi polokalama teuteu ki he ouau malanga. Ko hono hoko pē, ko e fakaʻamu, ko ʻetau malanga ʻe kamata ia he 10. Ka ko e fakaʻamu, ko e hā pē faingamālie ʻe taha, mo lava mai ai ʻo fai e feʻiloaki. Pea, feʻiloaki e fāmili, ʻe ʻatā pē mei he taimi ni ʻo hokohoko atu. Pea ko e fakaʻamu, ko e taimi pē ʻe tūʻuta ai e kau faifekau heni, ʻe ʻoange pē faingamālie kapau ʻoku nau fie feʻiloaki. Pea fakaʻosi ko ē feʻiloaki e fāmili, ʻe ʻoange ia kia Lotu pea mo ʻAlisi, pea pehē kia Saimone, pea mo Sita, pea pehē ki he tāpete ʻo Sione, pea mo e ngaahi tuofāfine. Pea ka lava pē ia, fakaʻosi ʻaki e feʻiloaki ʻa e fahu. Ne lava pē feʻiloaki ʻa e fahu, ʻe tāpuni ʻa e tuha, ke tau teuteu ai ki he malanga. Ko ia ʻoku ou kole atu pē, ʻe ʻikai ke tau fakaʻamu ke meʻa mai e kau faifekau ʻo tatali holo, ʻoku taimi lelei pē mei he pongipongi ni, ʻo aʻu ki he taimi hiva pea ofi ki ai, fakakakato ai ʻetau ngaahi polokalama ko ia. Mahalo ko e meʻa pē ia ʻoku fai ai manatu ki ai he taimi ni, pea fakamālō atu ʻi he ngaahi fatongia kotoa pē ʻoku tau ikuna. Fakamālō ki he ngaahi faifekau, lava ʻetau fāmili, pea mo e koloa folofola, kuo tataki ʻe tautolu he pongipongi ni. Leveleva e fakamaau ʻa tautolu. Takiki. Sio, sio. Tuʻu ai pē na kau ʻalu ai. Fakapū. Ka ko Sione. Ko e meʻa ʻi he faingamālie ko eni. Fai pē ha kiʻi talanoa fakaʻosi. Naʻa ku lau pē ʻa Sione ko e toko ua. Naʻa ku lau pē ʻa Mōsese. Ko e kuonga mātuʻa. Naʻa ku faʻiteliha pē au ʻi he meʻa ʻoku lau pē ʻa Mōsese. ʻIkai ke ʻilo ʻe he fānau. Meʻa kotoa pē ʻoku ou kole kia Mōsese ke ʻomai pē fakapulipuli. ʻIkai ke ʻilo ʻe Sita ia. ʻOku ou kole fakamolemole Sione. ʻEku taki ko eni ki he feituʻu ne mole ai hoʻo moʻui. Koeʻuhi pē ke ma talanoa pē mo Mōsese. Ke feingaʻi koe ke hū ki he sōtia. ʻOku ou kole fakamolemole mo e kiʻi fāmili. Mahalo naʻe mei lōloa pē hoʻo moʻui. Naʻa nau teke kau faiako ke teke mālohi ka. Ui ke aʻu e taumuʻa. Te ma talanoa ki ai mo Mōsese. ʻOku ou kole fakamolemole Sione, mei he fāmili ko Lisita. Fakatauange pē ki he ʻOtua Māfimafi ke ne taki hoʻo fononga Sione. Ka toki fetaulaki ʻi he feituʻu ʻoku fai ai ʻetau feinga. ʻOfa atu.